Once upon a time there were 4 little rabbits, and their names were Flopsy, Mopsy, Cottontail, and Peter. Érase una vez había 4 conejitos, y sus nombres eran Flopsy, Mopsy, Rabo de Algodón, y Pedro. They lived with their mother underneath the root of a very big fir tree in a sandbank. Ellos vivieron con su madre debajo de la raíz de un abeto muy grande en un banco de arena. Now my dears, said old Mrs. Rabbit, one morning, you may go into the fields or down the lane, but don't go into Mr. McGregor's garden. Ahora mis queridos, dijo la anciana señora Conejo, una mañana, puedes ir a los campos o por el camino, pero no entres el jardín del señor McGregor. Your father had an accident there. He was put in a pie by Mrs. McGregor. Now run along, and don't get into mischief. I am going out. Tu padre tenía un accidente allí. Lo pusieron en un pastel por la señora McGregor. Ahora corre, y no te metas en travesuras. Voy a salir. Then old Mrs. Rabbit took a basket and her umbrella, and went to the baker's. She bought a loaf of bread and 5 currant buns. Entonces la vieja señora Conejo tomó una canasta y su paraguas, y fui a la panadería. Ella compró una barra de pan y 5 bollos de grosella. Flopsy, Mopsy, and Cottontail were good little bunnies. They went down the lane to gather blackberries. Flopsy, Mopsy, y Cola de Algodón eran buenos conejitos. Ellos fueron por el carril para recoger moras. But Peter, who was very naughty, ran straight away to Mr. McGregor's garden, and squeezed under the gate. Pero Pedro, que era muy travieso, corrió de inmediato a el jardín del señor McGregor, y apretó debajo de la puerta. First he ate some lettuce, and some French beans, and then he ate some radishes. Primero comió un poco de lechuga, y algunas judías verdes, y entonces comió unos rábanos. And then, feeling rather sick, he went to look for some parsley. Y entonces, sintiéndose bastante enfermo, fue a buscar por un poco de perejil. But round the corner of a cucumber frame, whom should he meet but Mr. McGregor? Pero a la vuelta de la esquina de un marco de pepino, a quien debe conocer pero el señor McGregor. He jumped up and ran after Peter, waving a rake and calling out, "Stop thief!" Peter was terribly frightened. Saltó y corrió tras Pedro, agitando un rastrillo y llamando, "Detén al ladrón". Pedro estaba terriblemente asustado. He rushed all over the garden, for he had forgotten the way back to the gate. He lost one of his shoes among the cabbages and the other shoe amongst the potatoes. Corrió por todo el jardín, porque había olvidado el camino de vuelta a la puerta. Perdió uno de sus zapatos entre las coles y el otro zapato entre las patatas. He ran on 4 legs and went faster, but he ran into a net, and got caught by the large buttons on his jacket. Corrió en 4 patas y fue más rápido, pero se topó con una red, y quedó atrapado por los botones grandes en su chaqueta. Peter got lost and shed big tears. His sobs were heard by some friendly sparrows who flew to him and asked him to get up. Pedro se perdió y se despojó lágrimas grandes. Sus sollozos eran oídos por algunos amigos gorriones que volaron hacia él y le pidió que se levantara.
Mr. McGregor got a sieve to catch Peter, but he escaped. Peter lost his jacket in the garden. El señor McGregor consiguió un colador para atrapar a Pedro, pero escapó. Pedro perdió su chaqueta en el jardín. He jumped into a can. It had a lot of water in it. Saltó a una lata. Tenía mucha agua en eso. Mr. McGregor looked in all the flower pots. Peter sneezed, "Curtiscu." Mr. McGregor chased him. El señor McGregor miró en todas las macetas. Pedro estornudó, "Curtiscu." El señor McGregor lo persiguió. Peter jumped out of a window, upsetting 3 plants. Mr. McGregor was tired of running after Peter. He went back to his work. Pedro saltó por una ventana, trastornando 3 plantas. El señor McGregor estaba cansado de correr detrás de Peter. Volvió a su trabajo. Peter sat down to rest. He was out of breath and trembling with fright. He did not know which way to go. Also, he was very wet. Pedro se sentó a descansar. Estaba sin aliento y temblando de miedo. Él no sabía a dónde ir. Además estaba muy mojado. After a time he began to wander about, going lippity, lippity, not very fast, and looking all round. Después de un tiempo comenzó para deambular, va lipiti, lipiti, no muy rápido, y mirando a todos lados. He found a door in a wall, but it was locked, and there was no room for a fat little rabbit to squeeze underneath. Encontró una puerta en una pared, pero estaba cerrado, y no había lugar por un conejito gordo apretar por debajo. Peter asked an old mouse the way to the gate, but she had such a large pea in her mouth that she could not answer. Peter began to cry. Pedro preguntó un ratón viejo el camino a la puerta, pero ella tenía un guisante tan grande en su boca que ella no supo responder. Pedro comenzó a llorar. Then he tried to find his way straight across the garden. He came to a pond where Mr. McGregor filled his water cans. Luego trató de encontrar su camino directamente al otro lado del jardín. Llegó a un estanque donde el señor McGregor llenó sus bidones de agua. A white cat was staring at some goldfish. Peter thought it best to go away without speaking to her. He had heard about cats from his cousin, little Benjamin Bunny. Un gato blanco estaba mirando en algún pez dorado. Pedro lo pensó mejor, irse sin hablar con ella. Había oído hablar de los gatos de su primo, pequeño Benjamin Conejito. He went back towards the tool shed. Suddenly, he heard the noise of a hoe, scr-rich, scratch, scratch, scritch. Regresó hacia el cobertizo de herramientas. De repente, escuchó el ruido de una azada, scr-rich, 0, rascar, rascar. He climbed upon a wheelbarrow and peeped over. He saw Mr. McGregor hoeing onions. Él escaló sobre una carretilla y se asomó. Vio al señor McGregor cavando cebollas. He started running as fast as he could go. Mr. McGregor saw him at the corner, but Peter did not care. Empezó a correr tan rápido como podía ir. El señor McGregor vio él en la esquina, pero a Pedro no le importaba. Peter slipped underneath the gate. He was safe at last in the wood outside the garden. Pedro resbaló debajo de la puerta, estaba a salvo por fin en el bosque fuera del jardín. Mr. McGregor hung up the little jacket and the shoes for a scarecrow to frighten the blackbirds.
Peter ran home to the big fir tree. El señor McGregor colgó la chaquetita y los zapatos por un espantapájaros para asustar a los mirlos. Pedro corrió a casa hacia el gran abeto. He was so tired that he lay down upon the nice soft sand on the floor and shut his eyes. Él estaba tan cansado que se acostó sobre la arena suave y agradable en el piso y cerró los ojos. His mother was busy cooking. She wondered what he had done with his clothes. Su madre estaba ocupado cocinando. Ella se preguntó lo que había hecho con su ropa. Peter was sick during the evening. His mother put him to bed, and made some tea. 1 tablespoonful to be taken at bedtime. Pedro estuvo enfermo durante la noche. Su madre lo acostó y preparó un poco de té. 1 cucharada para tomar antes de acostarse. But Flopsy, Mopsy, and Cottontail had bread and milk and blackberries for supper. The end. Pero Flopsy, Mopsy, y Cola de Algodón tenía pan y leche y moras para la cena. El fin. Goodbye. Adiós.